My correct correct people dem, dem don give Nollywood actress Ruby wotowoto for using camp gas, and she replied. My correct correct people dem, Nollywood actress wey dem dey call am say Ruby Orjiakor, dem don call her out, say her kitchen too small, and why she go dey use camp gas, and why she go dey use the kind pot wey she dey use as she do cooking video. Una know say these days she dey very very active for social media, dey do one or two. Na im she come do cooking video, dey praise her stew. Na im dem come dey drag her. Make una watch the video before we go over no dey go. Oh my world, it is Sunday and I decided to make a beautiful, lovely, wonderful stew for my humble family before going to work. And of course, ka m yekpo this stew, I am trying to fry the tomato. Ka m yekpo ya yekpo, and while doing that, I have to dance. Of course, m ga-agba egwu now. Ka the stew wee make a brain. Can't you see the face of the stew? Can't you see how beautiful, how the thing ji wee maa mma? Do you understand? If the face of your stew is not like this, biko enyekwala m, don't give me, because I will not eat. And of course, showstopper must dance. No, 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 I dance while cooking, because if I don't dance, the stew ama atọ ụtọ, that food will not be sweet. So I have to dance, dance. Nwanne, gbaa egwu. Ị na-esi nri, na-agba egwu, ọ na-adaba. Can't you see? Okay, now I'm trying to yekpolo the stew so that the sour taste, you know, will go off. Ka the stew nwee ezigbo taste now, ka ọ dị ụtọ. Can't you see? Oh my world, I actually made this stew with ice fish. I am not a beef person. It's either ice fish or chicken, but today it's ice fish. So look at it now. Can't you see the face of the stew? Ọ mara mma. Kwuo na eziokwu, ọ mara mma ka ọ mara mma. Oh my world, i rie my stew, you will come again. So if you are hungry, please come with your plate. Come to just line up, bring your plate. Do you understand? Maka na this stew na-atọ zaza. Once I hit the pot, know say e don done. So nothing wey people no talk o, including pointing out to her kettle, say the kettle no clean, the kitchen small, why she go use that kind of pot, you know, plenty plenty talk. So na im the Ruby herself come out too, come answer them. But before we see her answer, make we see wetin dem talk first, wey make her come answer them. First person even tag her, say, "Ruby Orjiakor, babe, please, respectfully, I am asking why you still using this type of cooking gas at your level. Biko buy table burner, ejo, hide me, biggest landlady like you, abeg o, this gas cooker doesn't fit you at all, biko, dash it out." There are levels to these stuffs na, mbok. Alright, the first person come say realest because she use camp gas, abi because of the pot. I no understand una for this Instagram. The second say, "Is this black kettle for me?" Alright, the first person say, "Make your cooking comfortable, buy a better gas cooker. It's what you can afford. Just saying respectfully." The second say, "Ruby, is this your kitchen or location?" Come laugh. The second say, "Why is no one talking about the black dirty kettle and even the pot? Please always wash up your kitchen utensils. I only said my mind." Then the last person here say, "It's not even about being real or fake. It's lack of taste and class." Alright, the first person say, "Which kind old school pot is this now?" Then the second say, "People cannot see the realness in this lady. I can see that you people like fake life a lot on this gram. I love you, Ruby. If anybody pressure you to do otherwise, the person suppose chop blocking." Ruby come laugh, come reply the person. Well, my correct correct people dem, I know say based on wetin I dey preach, most people go expect say, oh, make I support Ruby. No, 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 I'm not going to support her on this one. My correct correct people dem, about this Ruby matter, if no be because of the house wey she build for the mother, I for say maybe she no get taste or maybe she's classless, because she can actually afford those things. They are not so expensive. It's all about, you know, you having taste and knowing how to package yourself. You fit go person house like this, the person use 1 million furnish the house. You go another house wey the person even use 500,000 furnish the house. You go think say na the one of 500,000 na even cost pass. If dem no open mouth tell you the amount. So some of these things is all about, you know, taste, preference, and the rest. But I'm not going to judge her, you know, I'm not going to judge her because when I see this life, everybody know wetin e want for this life. This lady don build house for the mama, which I believe say na im be the most important thing. I no care whether she set firewood for her kitchen dey cook, that doesn't really matter to me. See what is more important now. So now you go tell me say if you enter this house now, you no go see standard kitchen when everything wey we dey see outside here dey modern? No now, it can't be. So sometimes priority dey. See her here now joyfully presenting the house to the mother. Maybe she had to make all those sacrifices because of, you know, the thing wey she put for front. So this life, everybody own dey different. Every aboki with im own kettle. You can't really say, you can't really judge if you no put leg inside the person's shoe. This is my mother, my beloved mother. Yes. And by the special grace of God, I've always told her that I'll give her a mansion. Yes, so when I was small. Yes. But I don't have money for mansion now. This is the one I was able to afford for now. Yes. And this is the key. I am handing over to her. Wetin happen here? You pick. Huh? Pick the money. Gomez, follow this one, come. Pass her back, pass her back. From the house wey Ruby build, you go know say Ruby know better thing, Ruby like better thing. See all the things wey she use for the house now. Modern, parapet, the better tiles, the better roof. Other lesser ones dey, but no, she use those ones. That one alone go tell you say she know good thing. But they say there's time for everything. The very house wey even bring her problem with Anita Joseph. Make una listen. Why am I making this video? It's because of Anita Joseph. Anita Joseph, I beg, I wan take God name beg you. Till this world end, no ever try to query me, call or even send DM for not posting or even celebrating you on your birthday. No try am, no even try am. No try am again. You understand? I built a house for my mother. I posted. The world saw it. It's still on my page. A lot of people celebrated me. Some persons called. "Ah, Ruby, congrats o. I saw what you did for your mother." Did you do any of this? Did you celebrate me? Did you even call me on the phone to say, "Ah, Ruby, congratulations, I saw what you did"? Did you? No, you no do am na because you feel say my level no reach. Una dey look face, una dey check level, who reach and who no reach. Na una dey celebrate. Then you have the right. No, you sit down, you check well, say no, na Ruby I go fit talk to you. As in, you dey query me. No, you're questioning me for not celebrating you on your birthday. As in, for not celebrating you on your birthday. Hello, like hi. Like how now? I don't understand. So as dem drag her, na she come out o, come say abeg o, na wetin she dey use be that o, make dem manage her like that. Make una watch. Hello world! It's your girl, Ruby Ojako, that Mbano girl, good grace to Sanito, check location. Your show stopper, fire department, full moon, original copy, dem dey, like Hangoroba me. Oh my world. Okay, for those of you saying, shouting, screaming, her kitchen is too small like ant hole. Dem say her kitchen too small. Ruby, at your level, how can you be using such tiny small kitchen? Biko na anyway. You people should not be angry. I know you guys use, in fact, I know your kitchen is like room and parlor, as in your kitchen is so wide, massive, like room and parlor. I don't want no too vex for me. Na the one wey I dey use be this, you know, I live in a two-bedroom apartment, two bedroom, you understand, in Asaba. So na the size of the kitchen be that. Do you understand? Ejiro m ego m ga-eji akwụ for massive kitchen. I don't have the money to go and pay for the one that is so massive. You understand? I only have money for two bedroom flat, and that's the size of the kitchen. Ebe a ka my money ruru. I'm sorry. Please forgive me if I offend you. I'm sorry. And for those of you shouting, screaming, "Oh my word, the pot is too old." Nka, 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 nke emekwa. Hey, Chineke m o. I know say na nke ndị ọcha una dey use, obodo oyibo people own una dey use, no vex. I still get obodo oyibo people own, and I still get this one. It's still useful. I can't just throw it away like that. I can use it with some things. You understand the thing now? I beg una no vex. Na this one wey I get. When you reach your kitchen, you use your obodo oyibo own and prepare it. You understand the thing? Oh, but make sure say make your stew sweet. Make it sweet like my own, because my own is so sweet, so delicious, so tempting. You understand? People go still surprise say Ruby go still dey for that her small house, her small kitchen, then build mansion with big modern kitchen, put everything that is needed to be put, everything. Then she go come pack go. Some people are like that. Some people are like that. While others, they go carry all the money wey they get, go rent big house to please the streets. Meanwhile, their bank account dey suffer, their family members dey suffer. If you ask me, I totally, you know, support Ruby. Even though sometimes you no need to over suffer yourself because you get project, try to still enjoy the little wey you get, then still dey do project. It's well anyway. It's well. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.